Washitse? Nashitse, niko ndaraba nyiri uko yaraye ibyashara. Ndabanza ndakureka kugira ngo wihweze. Hari akantu kari kabura. Ah. Ariko ndaraba yuko koba karaje. Ariko ndabona umenga Abakiriya barakunda kukabaza cane. Ah, ndabona bimeze neza. Abakiriya murabarose. Oh, ariko sinzi, murashobora kuza murambwira ibyo mubona bitagenda neza cyangwa ibisohoka, mukambwira umuntu kugira ngo agerageze kuza arabirondera. Bitagenda neza n'akantu kamwe gusa, na gasukari gusa nako gakunda kuboneka. Isukari yoyo, isukari iriho. Gusa ibindi. Isukari iriho. Mperuka kuvugana n'umukomerisa umwe, ni umugenzi sana, kandi yaranyemereye ko isukari aza arayibaha. Nashaka kubaza umuba muhungu wanje ariko. Burya muhungu wawe aha niko ndaraba, burya kajya akantu ubwonko karabura kubera wewe shamu ntako yari bwabona, yazi ngo ntagahari. Mujaje ndavuga ati reka nzunguruke ndabe neza, mashe ndakabona ngo akajya. Shamu ashobora guta iduka hama akaguha. Oya, burya. Akagusiga. Bamutelefone bwa yuko kabonetse, yarasimbye kukazana. Cyangwa ati banze ngume ngaha ndahacunge kugira agasimbane mba nk'ubu ciye ndakabona, mba ngenda mu telefone, ndazi ntaragera kure ndazonyeka. Nga nta ntibisubire. Ah, ntibizosubire. Ntiyazomubwira ati ntibisubire. Ntibizosubire. Ibintu byo guta iduka kuko abakiriya benshi baza babazaho. Baramumenyereye. Oya. Hari ibyo. Ntikizosubira, gusa n'aka karere kari kabaye gusa ubu ndazi ntaragera kure. Kandi urabizi ko telefone nyinshi zo hanze ziguma zimurondera Kwanza- kubera ivyashara. Aranyandikiye, ambwiye ngo ari mu nzira, Ah. ngo ariko aragaruka. Sawa. Ngo abanza guca muhira, ariko Nta kibazo. abaca aza rimwe na rimwe. Ama ndashobora kuja muhira ugasanga turahushanije, uramubwira ko nari ngaha. Sawa. Kandi umubwire ko ndamukeneye, uravyumvise? Ndamubwira kabisa. Sawa. Ico cambere ndamuhera kico nyene. Uze kukimubwira, ntiwibagire. Hasi nibagira. Egume. Sha, umujama wanje nawe azova agashisha ibintu kweri. Muzehe nta mezi 2 arahera amugururiye iduka, aca agenda, aca ateba nkuko tuzi ko muzehe aza kuza. Ah, gusa ntaco, biragenda neza, ndazi ntamushwanira. Karibu rero, nta muhira muri musanze. Merci beaucoup. Mbe witwa nde? Nitwa Hisham. Hisham? Yego. Karibu cyane. Merci beaucoup. Tukuzimana iki? Oya, vraiment. Murakoze cyane. Murakoze, muvuye muhira mfunguye, nta kibazo. Murakoze cyane. Ubwa mbere ugeze muhira, vraiment ntugena n'ifanta, amata, jus? Nta kibazo, muzozimana n'undi munsi mutuba mwiza, ndazima ofisi. Yego. Ok, nta kibazo. Tubwire rero, turakumva kandi karibu cyane. Yego. Hama jewe ndu ngaha hagufi yanyu, usanzwe ndandariza hariho alimentation iri ngaho kuri zero. Iyi alimentation shasha. Oh, niyindi uje ugenda kugura ibintu. Oh, okay. Yego, hama jewe nkuko yavuze aho agenda gushora ibintu, kugura ibintu hajya haye ayo ni vraiment kuva namubona naramukunze cyane. Yego, naramukunze cyangwa mbona byiza nshitse muhira nkabonana n'ababyeyi. Ubwo waragize iki? Naramukunze vraiment, sinogiye gucinya cyangwa hino. He? Naramukunze cyane. Ayubu. Uriko urumva? Uriko urumva ibyo Ishamu ariko aratubwira? Naryumvise. Ishamu. Ah, kwanza je icyo nakubwira, karibu sana muhira, umve gusa ko uri muhira iwanyu, nta kibazo. Ariko ku byerekeye Ayuni, Ayuni afise mama wiwe, urumva ari ruguru, ngomba kujayo tubivugane. Niyumva ko bimeze neza, nta kibazo. Vraiment je ni ikintu conshimisha kubona abana bakundanye kandi bashaka gukora ibintu byiza nk'ibyo by'ubukwe, ça va kuri jewe. Mu bisanzwe imbere y'uko ko icyo kintu uvuze ni cyiza, ariko imbere y'uko nshika ngahaye aho uvuga ngo ruguru iki n'iki hose naragiye twarabonanye. Nande? Narabonanye n'ubu turavuga ko ndogenda kubonana, ahubwo icyo namenye cyo ni uko ari mama we w'ukuri ari wowe. Mama. Ko jewe niwe mama wiwe w'ukuri, niwe mama wiwe w'ukuri. Ni kuvuga nta mpamvu yo kumbwira gusubira hariya hariya, kuba namenya yuko ari uyu mama wiwe w'ukuri. Isha, uri kuvuga ibiki? Uri mama wawe w'ukuri. Umvirize Shamu, je nakuvise kandi nagutahuye. Nzokwicarana hasi na Yuni tubivugane, numve nawe nyene ko yabyemeye, yabyishimiye bivuye ku mutima wiwe. Nimva nyene ko abishimye cyangwa akambwira we nyene ngo ewa naje ni tayari, nzoguhamagara. Kazima nzi hawe uri, nta kibazo, sibyo? Hanyuma nuza tuzomenya ukuntu tuzobigenza kugira ngo tumenye abavyeyi, tumenye aho turutse byose, kuko ubu sinobikubaza kuko naho turaja. Ngomba kwaza kwicarana n'umukobwa hasi tubibaze. Nibaza ko bizogenda neza. Nanjye nibyo. Bizodufasha, bizogenda neza. Inshallah. Kuri ico cari kinzanye ngaha aya, ni ukuvuga uwo mubonano nasavye, niyo ntumbero nari mfise. Sawa, intumbero nziza vraiment, sinavuga ko ari imbi, ni nziza cyane. Kuko Ishimishije. jewe sinakunze bimwe by'abandi ngo ushobora usanga wakunze umuntu uvyigumizemo, uca usanga bije kuzana ingorane mu nyuma. Niyo mpamvu nahisemo gushika mu rugo n'abavyeyi tubonane. Kuko ubwa mbere ntukiza nabonye batavyakiriye neza. Ariko kuri ino ncuro ko mbona umenga bamaze kubitahura, Imana ishimwe kabisa. Nta kibazo cyane, nta kibazo vraiment. Tuzokwicara hasi tuzobivugana, nizere ko ibintu bizoba ari byiza cyane. Murakoze cyane. Nta kibazo, kandi muhira umwanya wose karibu. Murakoze cyane. Ama nayo ngira asubire ku kazi gatoyi ko ni kubandanya ibikorwa. Ariko nta kibazo pe. Murakoze cyane. Sawa, nawe mugende amahoro. Sawa. Ayo muherekeze umugenzi. Reka ndamuherekeze. Friend, ndagufitiye inkuru vraiment ishyushye, inkuru nziza kabisa iwana ihumuriza. Uratwenye uzi n'amakuru burya ejo nagiye kubonana na mama Yuni. Nubwo ngo inkuru iryoshye. Buriya kubwira ibyo wari uzi ko byuba, ejo nagiye kubonana na mama Yuni. Ewa, twavuganye na mama wiwe tu, byose byagenze neza. Wewe waduze ruguru uragaruka cyangwa nungaha nyine aha? Nyine Javidan iyo mama sinzi afise umutima Urumva mwiza. iryo zina we? Iyo mama nakubwiye afise umutima mwiza, Imana yaramugeze agenda muri kw'Imana. Yabyemeye? Vraiment ujye mama afise umutima mwiza, ahubwo ujye mugabo. Javidan yabyemeye? Yabyemeye, sibyo ndiko nakubwiye. Ujye mugabo wiwe, burya Imana itanga byose vraiment. Ico nabonye none nta kuntu umugabo yogira umutima umeze ko ujyaye guhanga umugore we aracamira nabi. Afise umugore mwiza vraiment. Ujya yabyemeye nabyo umugabo jaheze. Bo. Jaheze. Twavuganye rero, icyo yambwiye donc yemeye mu bisanzwe, ubu rero ni kujya kwipanga. Uretse yuko ubu twavuganye yuko ngene nipange abavyeyi babonane ubuya. Sha iyo ni indoto wararota ubwa ngo uze kumbwira ibyo warose. Ariko burya Imana yaretse gupangira ikintu kure. Maze ndakubaza, mw'ijoro wasinziriye? Ndakubwira ubwoba mw'ijoro riheze nari nararanye. Mvuga ati mbega basha ejo bizohava bigenda gutya? Nararanye ubwoba, naraye ndasenga mvuga ati Mana dufashe ibize bikewe, ariko Imana yabivuze n'ukuri kw'Imana. Oya, witonze amira ibinoze nakubona uri kwegana kino gihe cyose ngo amasaha. Burya gicoroshe. Ikintu cyose kibera ku gihe cyacu, ikintu cyose kibera ku gihe cyacu. Acoroshe. We rero nawe ujya tuzojana, sinogusiga uwo munsi, tuzokwemera twugare iwana tugende. Takoti mfise. Iyi ni ngombwa ikote kandi tugiyemo, tugiye kuko bazoba bagiye, abavyeyi bazoba bagiye kubonana. Kijya kirato nyene. Cya kintu. Kijya kwawe. Kijya kwawe. Wambaye ikirato ciwanje, ubu ni musaza cabona ari cyaga. Wumviriza, sinabona ufise impuzu nziza za zindi nabona cagiye kuri rwa rubanza rwo kwa Ntuze ya Beyarinda. Ndazibutse, kizokoroha ntaco. Tugende wambaye neza vraiment, ubone ko turi abantu kuri VIP, hapana. Ntitwisanishe imbere y'abantu. Sinza kumara amazi. Y'abantu nse, sibyo? Kugenda nyine dusa neza, hama n'Imana ko ibikoze bikagenda neza, hama ibintu bikava mu nzira, sibyo? Oya, wewe kugira uheze nani kanja mu mugambi. Wowe nawe uriko uragasha mu mugambi, kandi vraiment tugufasha uko ikintu ufashije ni ububaho, vraiment ni ububaho kujya kugira bagenzi nkawe, ibya mbere. Kaje mbandanya. Mbere yuko dufungura nashaka kubaza kwanza ikintu kubyerekeye uriya muhungu. Nshaka kukubaza, uramwiyumvamo? Mama, ni ukuri ntakubeshye, kumukunda ndamukunda, ariko ubwoba mfite ni bwinshi kurusha urukundo mufitiye. Ubwoba bw'iki? Numva umengo ntibishoboka, numva umengo yani sindabitahura ukungene niyumva, numva ubwoba bwinshi, ndanamwiyumviriye cyane, numva ubwoba umengo butizuba nabi. Je nibaza yuko ni ukubera ko ari ubwa mbere ukunda, ni ubwa mbere umusore wumva wiyumvisemo umuntu, ariko sinzi uko byiyumvira, ariko jewe gusa umenye yuko umunezero wawe ni wo wanje. Wumva, Imana yaradutandukanye imyaka myinshi myinshi cyane, ariko ubu umaze kumenya ko ufise nyoko, nanjye maze kumenya ko ufise umukobwa wanje iruhande rwanje. Icyo ukeneye cyose nicyo nzokora. Nimba wamukunze nzogushyigikira, umwanka tuzomwirukana turi kumwe. Urumva, byerekana yuko ujye nzogushigikira mu bintu byose, ariko gusa sinshaka ko ugwa mu rudubi cyangwa ukagira ingorane. Kuri ubwo rero ujye nzokwiha umwanya dutohoze uriya muhungu, aho aturutse, ababyeyi biwe, ingeso ziwe, akazi akora, tubitohoze neza, sibyo? Urumva rero jewe vraiment ndi ngaha kugufasha, kuguha umunezero ugukwiye. Ukunda umuhungu wumva nyine umwumvisemo, umukunda, atari bya bindi by'abakobwa bajya umuhungu aramubesha gusa, ubwo nyine akaba yamwemereye ibintu byose, atazi aho aturutse, atazi ko ari inde. Oya, njye shaka ko uzoronka umugabo ushobora kubakana rugume, kandi uwo ukunda, mukagira famille nziza, mukatubyarira abana beza. Urumva, ariko rero tubihe umwanya dutohoze kugira ngo tumenye uriya muhungu ari we. Biba byiza kumumenya, kuko nanjye ukuntu niyumva ndibaza hoba hari ikintu gituma amera uko, kuko urukundo nari ndamufitiye nkaba niyumva n'ubwoba bwinshi, usanga hari ikintu kitameze neza. Ego, nanjye nibyo nibaza, ariko byose bizohera. Ari igihe usanga ari ubwoba gusa kubera ko ari ubwa mbere ukunze, ari igihe usanga ari ubwoba kubera ko ari kibi kinyegeje tutazi. Ibyo byose bishikira umwana w'umuntu, urumva, kandi byose bivana n'umutima ukuntu ubyumva. Rero ntugire ikibazo, turi kumwe, nezerwa, ryoherwa, isanzure, widagadure, inzu ni rwawe. Kandi urazi, ariko Imana ihora ihoze kweri. Imbere ko papa wapfa yarambwiye, ewana kuva afise inda y'amezi angahe, 5, ngo umwana wanje azovuka. Birambabaje gusa kubera yuko wavutse atakubonye mu maso, n'ukuntu nyene yumvaga gusa ko ashaka kubona umukobwa wiwe. Twagiye muri ecography, baramubwira ngo uzovyara umwana w'umukobwa. Yararyohewe ko umwana w'umukobwa nyene yifuza, ariko arambwira ati umwana wanje navuka, madame, menya neza yuko ibintu byose byanje, urumva ko ibintu byose ni iby'umukobwa wiwe. Yaba hari biba birenze. Yeha, sinzi n'ukuri kw'Imana no kugutera, sinzi. Imana yaramukunze kuturusha. Ego, twe tushobora kumukunda, ariko Imana ikamukunda kuturusha. Uburyo urazi gutera inkuru, ni inkuru cyangwa ni ibyakwiri? Papa Linda, sinzi n'ukuntu bikubwira, sinzi n'ukuntu bisobanura. Erega je navyumvise amahushuka, fumu binsubiriramwo neza. Numva ahubwo nzugurirwa. Igihaba bugenzi. Ubwo ndazugurirwa, numva ko umengo sinzi isi yose. Yego, erega birumvikana. Nasanze Ayuna ari umwana wanje 100%. Gute? 100%, uracyumva iki? Wamumenye gute? Uwamureze nakubwiye, wa mukecuru. Nagiye niwe. Arinda kujanye? Mwarabu. Mwarabu uri muzamu wanje. Imana imuhezagira uriya muzamu wanje, ahubwo si muzamu, je mufata nka musaza wanje. Niwe yanjaniyo, nsanga uriya mukecuru hariya, arambwira ibintu byose ukuntu byagenze n'ukuntu namuhaye umwana. Yo, arumirwa kumbona. Ama we. Ndamubwira uri ni Ayuni wanje, ngo nta kimenyetso wabonye ku kuguru? Ntakibonye, ariko nari mfise amakenga, ariko kugira ngo ubihamye neza. Arambwira byose kandi. Ico kimenyetso cyo kuguruguru warakibonye, ubona ko ari cyo? Yarambwiye ati: "Raba umwana wa afise ikibibi." Urakibona, ubibika mu mutwe. Kandi n'igihe nabonye uriya mukecuru namumenye, nawe aramenya. Ayuni ni rwanje, Imana yanyishuye, ndi mu nyishu, ndi mu nyishu. Ega ibitangaza by'Uhoraho! Mana wizera Imana, ni ukuri kw'Imana nazo farize. Ico ni kimwe mu bitangaro. Kwizera. Kandi wewe ubonye igitangaro nk'icyo sintangaye. Ariko ari ikintu, igihe umunsi wa mbere Ayunaje nariyumvisemo ikintu ntazi, umengo kane kigongo ukuntu kameze, sinzi gusa. Oya, warigeze no kubimbwira, uramwita jewe ujya mwana arantira ikigongwe n'ukuri, nkumva ko ndamukunze, nkumva ko nomurutisha abandi. Si nk'abandi bakozi, ni ukuri kumbe ni rwanje n'ibyariye umwana umwe w'ikinege mze. Ruranigwa rero, Imana rero iragukeje, nukuri iraguhaye iteka kuko igusubije utwawe. Hama icyo mbona nuko Imana ihabwa icyubahiro cyane gose. Uno munsi ngiye guteka ipirawu, nteka ibintu byose biryoshye uzi, notse inkoko. Ntiwibagira agafiriti. Tunywe tu agafiriti k'ibiraya. Ayuni icare ku meza na mama wiwe. Umviriza, si ukwicara ku meza gusa, ubu ntakiri umuyaya, ni ukurondera uwundi muyaya. Ishoki aryamana na Linda. Kwanza amafaranga ngiye kumuha kugura impuzu. Ahinduke abe umwana mu bandi, umwereka urukundo gusumbya ubwo. Ariko rero biroroshye kuko n'ubundi mwahora mwiyumva namwo, ni ibintu byikotse. Muri make kuko na jewe ntiyahora mpamagara ambwiye ko hadahari cyangwa uhari, akwita mama wiwe. Yarasanzwe akwita mama. Reka nje mu gikoni yaramenyereye guteka, duteka na Yuni. Numva ko ntetse n'umwana wanjye. Genda uteke, jewe icyo mbona. Ariko wabonye ukuntu Imana yampezagiye n'akana keza gasayangana k'inzobe, inzobe yanje yo mu bukumi niyo atwaye. Oya, jewe mbaye se wa kabiri, se wa mbere sindamuzi, nca mbona ko asa na nyina. Yarapfuye. Asa na wewe. Ayuni wanje. Asa na wewe, reka tuvuge ko asa na nyina. Reka umwana arashobora gusa na nyina acanka agasa na se, byose birakunda. Karabaye. Mama we, mama sha. Mama we. La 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 la. He? Cyampaye isuka. Cyampaye isuka umuzungu na nzungu atukuye ikamara kurondera umunyu twara wo. Amashamba arashushe. Faruku waragiye, uragenda urabona. Kumbe uyu mwana niko ndatongoza, ni umukobwa w'umugore wanjye, umwana wanjye. Umwana w'umugore wawe ni umwana wawe. Yo, ibara riraguye, ibara ku mutemere n'ukuri kwa muntu. Erega cya gifyera bambarira ni iki? Umukunzi w'inda yari igifyera kimumanyitamo. Aha nagira mama sha. Ujya mwana rero nzomukunda gusumba abandi bana ko yanse yariyaniye. Erega sije byabavuye byavuye kuri we. Yuni yaranse iyo yemera. Nari kurondera umuti w'imbeba ngo mpfe nkawubura. Iyo yemera nari kwiyahuza umuti wa panya. Faruku wa rugo. Faruku ugarukiye ku manga. Yewe gaye. Sivyo nyina avuga ngo kiraryohewe, nanjye ndaryohewe nuko. Ndaryohewe nagira ngo muri agisita. Ya, murabona imodoka zibiri zigize seke. Faruku. Ntubona mwarabu yari yambariye kabisa. Ariko rero ni umucungu uhiye, ni umucungwe wa wundi ukanya umutobe ukamanuka uwubona. Mama sha, none ko umucungwe nari natanguye kuwukanya, umutobe ngira ndawushyire mu kirahuri, ugeze hagati ndawusesa ndawunywa. Uyu mutobe w'umucungwe, iyi ji yuni, oya ni ikibazo cyo kwiga no kugarama. Umugabo iyo bimugoye aragarama ku gitanda akiyumvira.